Sí, soy bueno. Viví en la calle, ¿sí me entiendes? No es nada. Oye, Roman, estás aterrado, ¿no? No, Sí, lo estás. dije que no. Escúchame, solo un hombre maduro demuestra sus sentimientos. Si necesitas llorar, hazlo y ya. Como tu amigo, sabes que me interesa que tú estés bien. Por eso tomé la precaución de poner pañales para adulto en tu guantera, mi hermano. ¿Puedes ya cerrar la boca? He visto cosas muy locas, Dom. Pero esto realmente podría causar problemas, así que intentemos ser lo más discretos Que se pueda, ¿sí? No siempre lo soy. Te propongo algo. Si llamas menos la atención esta vez, cambiaré mi barril de belga por uno de Corona. Te harías un enorme favor con eso. ¿Alguien podría explicarme lo que deberíamos estar haciendo? ¿Qué pasa, Rom? Este es tu plan, asúmelo. No, este no es mi plan. No, sí, aquí vamos, preparados. Roman, ¿necesitas aire fresco? Adiós. Porque pronto vas a tener muchísimo. ¡Ok! ¡Todos listos! ¿Y creías que esto no sería mejor, eh? Ay, no. Esto es moverse. ¿Están bien todos? ¿Todos pudieron salir? No les dijiste jamás que esto no era para ti. Esta no es tu misión. Oye, Ron, ¿qué pasa, galán? Dime algo, venga. No puedo hacerlo. ¡Claro que no puedes! ¿Qué esperas? Pon esa cosa en reversa y lárgate de aquí ahora. Escucha lo que te digo, en serio. No lo puedo hacer. No es el momento. Me voy a quedar con el piloto. Daremos cuentas para poder protegerlos desde aquí arriba. ¡Segundo el tiempo! El paracaídas se guía por GPS. ¡Tú no tienes que hacer nada! Ya estoy en eso. Escúchenme. Lamento defraudarlos a todos, pero me voy a quedar aquí. No, hermano, yo lamento defraudarte a ti. ¿Qué? ¿Cómo que defraudarme?